Dictionary YT. Dictionary. Bouillon. En français, bouillon désigne un liquide obtenu en faisant cuire lentement de la viande, des os, des légumes ou des herbes dans de l'eau, afin d'en extraire les saveurs. Il est souvent utilisé comme base pour les soupes, les sauces ou les plats mijotés. Le bouillon peut être clair ou plus concentré, selon la recette. Par extension, le mot peut aussi désigner le moment où un liquide commence à bouillir. Ainsi, bouillon exprime à la fois une préparation culinaire et une notion liée à l'ébullition. Understand English definition. Bouillon. Bouillon refer to liquid made by slowly boiling meat, bones, vegetables, or herbs in the water to extract their flavor. It is commonly used as base of soup, sauce, or stews. The bouillon can be clear or more concentrated depending on the recipe. By extension, the term can also refer to the bubbling or boiling of a liquid, conveys both a culinary preparation and the idea of boiling.